Ini cerita Dapur Net. Hai, saya Ricardo. Saya Kenny. Faizal. Daripada Lagu Dari Langit podcast yang pertama di Kota Marudu ini. Untuk segmen hari ini, Thursday ini kita buat short saja apa yang kita boleh cerita randomly di ini cerita Dapur Net. Pertama sekali kita mau cerita tentang kita punya movies. What is your movies yang recent kamu tengok baru-baru ini? Kita start with Kenny. Maybe recent yang you watch or your top movies lah. Top 3 kah? Okay, my top 3 lah kan. Yang nombor 3 V for Vendetta. Okay. Itu best. The latest one, right? Ataupun dia keluar satu je tu? Dia keluar satu je. Satu je, okay. Cerita lama, movie lama. Ya. Movie lama lah. I watch that. Yeah. Alright, okay. That one's quite nice. Why? I like the script. The script? Script dia cantik. Alright. Ini pun girlfriend yang suruh tengok lah. Recommend lah. Recommend. Ya balik-balik cakap girlfriend ni kenapa ni? Kau ada girlfriend sudah? Tadi bagi tahu single. Oh, Joke. First podcast pun dia ada cakap juga. Okay, alright. Because of the script, people yang admire kepada script ni, bagi saya adalah orang yang mendalami filem lah, basically. What else besides the script? How about the cinematography? Cinematography, nice. Nice, huh? Yes. Alright. Music boleh lah. Okay, Not much lah. How about the cast? How the actors? Sana The dia lah. department. Okay. So meaning to say they did great lah. Yeah, they did great lah. Alright, okay. Yeah. Okay, next movie? Next movie, second in my top 3, Thor. Thor. Specifically, third one. The third one. Not Ragnarok. The third one is Third one's Ragnarok. Ragnarok. Yeah. That one's the Ragnarok. best. Okay. Yeah. And gara-gara ada New Zealand accent lah dalam. Oh, New Zealand accent dia dalam. Dia dulu study di New Zealand bah. Oh. Okay. But other than that, it's nice. Alright. Okay. First one, Ocean's 11. Hold on. Why again? Because of the New Zealand lah. Because I mean the Thor. And it's Sebab funny ya, memang Okay. from the start to finish kan funny. Okay. Dia punya storyline pun okay, nice. sci-fi. Alright, okay. Sci-fi boy. Okay. Sci-fi boy, man. The third one, ketiga. Number 1 in my list, Ocean's 11. Ocean's 11. 12, 13. Out of semua tu saya suka. Okay. I like the first one. The first one. Always the first one also always kan. Best. First one's always Kalau the saga best. ni, I mean yang movies yang what do you call this yang bersambung-sambung ni? Series. Trilogy or whatever. Yeah, for me memang always yang best pertama kan. Yeah, Jarang the kita first mendapat yang anu. Yeah. Faizal ni, he watch movie more than I watch. He watch buff. series as well. Bukan saja we watch macam Kamilan Tamil, Kamilan all the box office movies. Betul kan? Bahubali, we watch Bahubali 1 and 2. Yeah. To be frank, betul kan? Tapi because we admire Bollywood is better than Malaysia for sure lah. Yeah, for Just sure. number 2 after Hollywood bah. Yeah. Baru Korea and going down lah. Yeah. So kau cover 3 tadi kan. The first one is V for Vendetta and Thor, and the third one is Ocean 11. Is it right? True. Okay. Ocean 11 is action film. Alright. Faizal, kau punya 3 top 3. Untuk saya pula tiada top 3. Okay. Sebab saya tengok movie tu berdasarkan jalan cerita dia. Alright. Sampai saya lupa tajuk dia. Okay. Yang terbaru ni kan. Saya sekarang gila Netflix yang Okay. terbaru ni. Alright. Jadi saya tengok series. Okay. Yang terbaru saya baru start tengok semalam. Okay. Tapi habis season 1 saya tengok semalam. Money Heist. Money Heist. Money Heist, ya. Yo. Casa de la Papel. Casa de la Mind blowing Papel. lah cerita dia. Oh, mind blowing kan. Aku suka dia punya macam mana dong susun cerita tu. Yang saya suka watak profesor tu. Yes. Waduh. Okay. Money Heist. I have to watch that. Money Heist. I have to watch that because memang dia keluar balik-balik Netflix kan number one in Malaysia. I haven't watched it. Dia ada 4 part. Baru semalam settle part 1. Saya tengok dari pertama sampai akhir. Saya terpaksa tengok malam sebab cerita dia tidak sesuai untuk budak-budak. Alright. Tengok malam sampai subuh gila. Terus pergi sekolah. Itu Tapi kalau cuti, yang kedua pula saya suka tengok sekarang gila. Dulu saya tidak suka bila saya cerita movie ini kan saya akan letak tepi. Alright. Korean. What the hell lah. Okay, never mind, continue. Tapi ingat Korea yang mana satu? Bukan cinta. Okay. Series juga kah? Series juga ataupun Series. movie? Okay. Ada satu cerita ni Doctor Stranger. Strange kan Stranger? Yang pasal doktor Ya, tu kan. Netflix kan? My mom's watching that. Saya suka tengok saya tidak tahu macam mana boleh buat cerita macam tu. Kenapa Malaysia tidak boleh? Oh, 어쩌까 잘하면 짜. 안 아, 뜨지는요. 사랑해요.
Saheo. Tanti je, antak apa no. itu. Abu Ji. Dan akhirnya Okay. iFlix. Okay, iFlix, never mind. Tapi Saya pun ada iFlix TV. Cuma satu je saya tengok. KL Gangster Underground. Oh, itu yang terbaru tu kan? Ataupun yang lama? First season. First season. Lepas tu dia buat prequel, movie prequelnya, dan sekarang second season tidak tahu bila dia keluar. Kamu saya tengok? Belum, saya belum. Saya Oh, yang akan first kamu movie tengok sudah? sekarang. Okay. Dia bukan movie, dia series. Series ah. KL Gangster Underground. Ini KL Gangster ni bukan Siana punya kan? Si Samsul punya no. Ni siapa pengarah dia? Tidak pasti? Saya tidak. Okey, pelakon dia Sebab siapa? saya tengok cerita tu sebab satu orang je. Okey. Orang dia. Beto Kushairi. Oh, Beto. My favorite lah. Memang My terbaik favorite lah. Beto Saya tengok tu Kushairi. sebab dia dengan Hasnol. Hasnol. Sebab dua tu Hasnol saya I tengok. Okay, Hasnol memang. I mean, Beto Kushairi is for me one of the prolific lah. Dia macam mana Beto ni sangat bagus lah. Dia bawa watak sangat-sangat power lah memang. Puji lah. Jalan cerita dia punya seni fotografi yang kau bagi tahu cerita dia. Dia bagi saya dia boleh masuk taraf International. Maybe Bollywood lah. Oh, wow. Hollywood. No Hollywood lah, Bollywood. Okay. Okay. Alright. That's good, Baik, man. sama dia tidak cut dia main blast. Okay. Tiada yang dia Berlapik-lapik. Dia berlapik. Dia apa? Kita mau yang begitu Kita mau sebenarnya. cerita macam gitu. Ya, kita mau cerita gitu ya. Cuma- Kalau kau mau timbak-timbak terus bukan lagi banyak cerita. Betul lah cerita dia. Dia cuma keluarkan dekat iFlix Okay. dan tidak sesuai untuk kanak-kanak lah. Okay. Sebab dia much sex, dia punya perkataan semua. Lucha and everything lah. Dia Okay, punya okay. last limit lah. That's new. I have to watch that lah. Kita put it in our list lah. We can Okay. check it out kan. Termasuk tadi, I mean Money Heist I have to watch lah. Balik-balik sudah dalam list sudah download pun tapi belum tengok lagi. Because I'm not a fan of series. Because saya tidak masa mau kasih join mau tengok. That's the problem about me. Yeah. sebab tu saya tengok bila start jam 10 sampai 3 pagi 4 Di phone pagi. sambil-sambil kan. Yeah, why not? Actually Netflix, iFlix ni sudah lama tapi saya malas layan. Okay. Sebab dia perlu berbayar kan. Yeah, betul. Tapi bila lepak dengan member seorang ni cerita-cerita Netflix bro, Netflix banyak movie. Bila saya cek balik yang saya download tu kan ramai pula banyak movie dari Netflix rupanya saya download. Waste time saya download. Ya. Memang dorong asal keluar di Netflix dia kasih keluar tu. Jadi YTS terus kau kalau boleh gini download. saya pun tengok lah. Last bila saya start Alang-alang. tengok tu Terus. tidak boleh lari lah. Tapi cerita yang sedap lah. Okay. Okay. Myself kita rumus dulu sikit-sikit lah. You more into sci-fi punya movie. I asked you before kan sci-fi punya movie. Yep. Faizal is general. Saya tahu dia pun general. Dia banyak mana yang cerita bagus itu kita suka. Entah kira dia thriller kah, dia sci-fi kah, dia trilogy kah, dia prequel kah, sequels kah, dia suka. And termasuk series saya tahu Faizal. I still put number one movie Shawshank Redemption. That is my number one lah. Yeah, you Faizal did sudah mention. tengok tu bro, Shawshank Redemption yang macam mana dia mau keluar daripada Kalau penjara. movies bagi aku Catch Me If You Can. No, Catch Me If You Can, yes. Forever. Yes. Oh, Catch Me If You Can, yes. That one's good. That's one good. That one is That was good. Yes. damn good. Tom Damn Hanks good. That's it. and Leonardo And DiCaprio. it's based on true story. Yeah. True story, based on true story. That's a good thing lah. Yeah. About hacking the checks kan, semua. checks kan. Pas dia jadi pilot and everything kan. Okay. Nice. For me, Shawshank Redemption number one, number two, I have to go for it's a comedy movie called Click. Oh, Adam Hollywood Sandler. movie kan? Adam Sandler. Adam. Oh, Sandler. Oh, okay, Adam okay. Sandler, Click. Yeah, Click. that Yeah, Click yeah. thing. Yeah. It's so funny, tapi why I like the movie more because of funny. Dia funny, but because of the story macam mana dia kasih skip bapak dia sampai dia lupa untuk sayang dia punya family. Dia skip dia malas kan, lasas dia mau skip lasas mati dia lupa yang dia sudah terskip, dia tidak sempat pun tengok bapak dia sakit, bapak dia mati. Ada satu kali tu dia rewind kan, dia kasih berhenti, dia kasih pause bapak dia. I love you son, dia pusing dia kasih pause kan, dia cium bapak dia because dia termiss tu moment. skip Dia sudah banyak skip momen lah dalam dia. life dia. It's a good movie, morally and very entertaining as well as a comedy punya movie, tapi mind blowing on impact dia bagi. Okay, I'll take your word for it. I'll watch it. Yeah, you have to watch That's why lah kita need the remote lah. yeah, you. And the third one, recently, I'm into action juga. General juga macam Faizal. Cuma saya kalah, saya tidak berapa layan series sebab saya tidak ada masa. Saya mau edit lagi, ini lagi kan. Tapi I will
Money Heist is a one man so dah download pun in my phone. So the third one lah, number third one for me, the latest one of course daripada Netflix juga, and dia premiere pun di Netflix, Extraction. Itu pun saya belum tengok. Why? Let's kupas Because sikit. Thor. Hero Thor. Chris Hemsworth himself lah. Tapi cara tu cerita, cinematography dia memang crazy shit. Sebab ada one part, dia 12 minutes non-stop editing. You know, pam, dia terjun di bawah, masuk tu cermin kereta, pindah sebelah without any editing at all. 12 minutes is gila tu. Kau mau buat 1 minit pun sudah kau gila. Setengah minit pun kau gila tanpa edit. Tapi ini the whole 12 minutes non-stop. One shot lah. One shot lah. Dorong 12 minutes. Ya, 12 minutes tu. Dalam cerita tu is one shot. During the masa dia mau kasih selamat dia punya itu anak gangster, if I'm not mistaken lah, dia mau selamat, dia kena bayar, dia pergi sana. During that time lah, 12 minit. So for me, that is so something lah. Buat action lagi, kalau kau buat cinta-cinta, mungkin jalan-jalan tak ada masalah. Tapi ini follow camera ni. Kau terjun bangunan, the camera have to terjun itself juga. Stuff like that. Man, that's nice. So that's my top 3 lah. Shawshank Redemption, Click, and the recent one is Extraction. Alright, let's go untuk next segment kita. Next segment kita akan cerita tentang gaming. Siapa yang ada experience gaming ni, saya dah tahu kamu ada, macam saya, I don't play game. Saya tak main game. Main PS4. Tapi main PS4 once in a while. Gaming lah itu. Gaming lah betul kan. Once in a while main FIFA or main yang adventure punya game, like I'm playing now itu Ghost Recon tengah main sekarang. Oh, nice. Yeah, Red Dead Redemption tengah main, nice yang number 2 punya. I play mostly PS4. Kalau di phone memang tiada game at all. Kami main game yang main poker saja, main itu saja yang di phone. So, mari kita cerita pasal game. Hari itu kita ada cerita, siapa tahu berapa satu star ni, berapa harga dia. Itu Kita saya cerita, coba katakan lah, saya tidak. saya pun terus terang I don't know. Mungkin kini ada buat research. Can you explain about what is stars in gaming? Alright. Jadi dari hari itu yang first podcast kita yang kita sama-sama tu, my first debut. Yeah. Kan kita cakap pasal star semua tu kan. Jadi saya betul-betul tengok, go and read up kan. Dia dipanggil Facebook streaming stars. Jadi kau boleh pakai star tu untuk monetize orang yang tengah streaming tu. Alright. Dan dia khas untuk gaming. Okay. Just gaming lah. Untuk gaming saja. Alright. Lepas tu for every star you receive, contohnya orang bagi kau star tu, apabila kau yang receive, kau akan dapat 1 star 0.01 USD. Okay. Ya, 0.01 1 cent lah, 1 cent. 1 cent lah. 0.01. Iya, 1 cent lah kan. 1 cent lah. 1 cent USD. Okay. And untuk yang tengok stream, kalau mau beli star tu, dia macam gini sistem dia. 95 star, dia $1.99. Wow. Yeah, so $2. $2, around $2 lah. Berapa stars? $8 lah. RM8 lebih lah. Berapa stars tadi? Untuk $2? 95 stars. 95 95 stars. Hari tu siaran Thomson bagi 200k kan? 200k. Oh kira bro 200k. 50,000 dia bagi selalu star. Ya 50 stars. Tapi berapa kalau 200k itu berapa ringgit? Coba you guys calculate dulu. I fail math juga ni. Aduh. Mana saya punya calculator ni? Kau tinggi ni lagi fail. Jarang buka calculator. Sebab dia ada 1 dia star berapa tadi? 0.01. 0.01. So kalau 200,000? 200,000. $200,000 kali 4. RM2,000. Itu baru $2,000. US, bro. US dollar. Ini dekat RM10,000 dia bagi lah. $8,000 man. If RM8,000. If you convert. RM8,000 kau bagi free sama si Solos. Apa anda dia? Apa patut pun bila saya tengok tuan, kadang saya tengok dia orang live streaming ni kan, bila kena bagi dia pun buat react dia tu macam gila. Ya dia pin lagi. Dia pin lagi. Ya. Ya. Baru sampai saya tahu. pecah tu mic. Aduh. Okay. Man. Continue. Okay. If so, kalau begitu, di mana mau beli? You can buy online lah begitu. Kamu beli di Facebook dia. Oh di Facebook tu Ya, lah. di Facebook. Dia ada Facebook game streaming. Okay, like that. I was told yang Facebook is paying people for streaming kan? Yes. Because of that lah tu, daripada sana lah. Ya, so, dari sana lah itu. How much? How on earth Facebook earning money Baru mau tanya. How? Facebook is buying a From lot the game of lah. platform. Yeah. From the game, the
Developer lah yang bayar. Developer game lah akan developer bayar yang Facebook. bayar. Ya. Facebook bayar kepada game streamer. I think it's like that. I sebelum tengok sana, Should tapi be like that logically it's like that. Logically begitulah, takkanlah. Takkanlah Bukan ada free iklan, dapat. ya. Free dapat kan. Mana mau Mesti hack tu ada. barang. True. Well, kalau begitu, that is a big money. Men 8,000 kau bagi free semua orang. Siap rumah kita. Buat. 8,000 kalau kita beli untuk kita punya Kancil 2 live biji. flash macam gini ni kan. Kita buat peralatan. Studio siap. Please, saya Okay, Sponsors. Isap sponsor. We're going to stream soon. Mainlah apa game, bolehlah PUBG, bolehlah. Alright, okay. Itu that's your research. Okay, kalau 0.01 cent for 1 stars. Kalau orang bagi yang ribu-ribu tu, meaning tu say dia memang kau lah dapat kan. Kau dapat berapa banyak dia labur lah. Maksudnya kita fokus sama Runton Somari itulah. Berapa banyak dia labur kan? Yeah. Untuk dia bukan bagi dekat Solos ya. Yeah. Dia bagi masuk setting itu ramai dia bagi. ramai game masa dia dapat kan? Jadi maksud dia berapa banyak dia labur masa tu. Ya. Tapi selepas dia buat yang tu kan, dia punya subscriber hampir naik tambah 200k tu silap masa tu. Yeah, because of that. Lepas Solos banyak, dia paling top gamers di Malaysia, gamer di Malaysia. So bila dia react begitu, orang lain pun follow dia. Nonton sampai the same Give and time. take lah kan? Ya, betul lah. Kita coba balik sama Solos. Solos ni saya baru kenal lah. Saya kenal dia sebab viral masa dia beli Mustang. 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 Iyalah, duit daripada game net tu. Sebab dia dia bukan sebab dia beli kereta tu. Sebab masa dia beli dia cuma pakai sandal Ya, biasa-biasa biasa. Jadi saya pun Google lah siapa Solos ni. Rupanya dia streaming game. Ya. Lepas tu Streaming saja. lepas bila saya tengok balik dia punya teammate tu Sabahan bro. Sabahan ya. Wow. Semua Sabahan. Tapi kenapa budak Sabahan tu tidak naik? Si Ombong Haha. Bila saya tengok bukan dia seorang yang hebat. Ini bukan racing lah, bukan Yalah. racist. Bukanlah, tapi mungkin dia lebih berjaya, mungkin ada cara. Mungkin dia lebih bagus main kau something like Sebab that bila lah. saya tengok punya technical tu kan, Solos yang final keluar lah. Bila dong Ya, kalau fight apa-apa. tu kan, member lane dulu masuk bilang kerana bahwa dia that's why lah Solos naik. Oh, dia macam hero. He's the commando lah. He's the captain. he's the Like one Hero that used Tamil to lah, game Hero lah, Tamil. Hero Tamil. Shivaji the boss. Shivaji the boss. Alright, okay. Keparat sendiri. Parat dia. Okay. Tapi support Solos lah, support Support Solos. Solo, Ron Tonsom, Ombong Haha, siapa lagi? Daddy, who's the Daddy yang ini top juga beli Mustang, beli Harley pakai duit Support gaming. juga geng Tonsom lah. Ya, support lah orang Kota Marudu kan. Orang Kota Marudu. Sekejap lah, 5 minit. Carry on. Coba kita senaraikan YouTuber Kota Marudu saja. First, Aaron Tonsom. Second, Oh. ni Kota Marudu. Kota Marudu. Dari langit. Okay. Lagu dari langit. Okay, lagu dari langit. Okay. Second. Third. Nelson Michael Jr. Si Freddy Mojuru saya nampak. Dennis Rumalin pun ada juga channel. Tapi kalau tu bilang yang top yang saya tahu Aaron Tonsom je lah. Reach 100k lah. Kau dah tahu siapa? Saya mau bagi satu lah betul malah tu yang kita punya podcast ni nanti Riano kan Romai tengok. Yes. Si iklan sikit lah ada satu saya ni bukan juga kawan kau baru kenal. Okay. Channel dia Poon. PO koma atas ON Poon. Alright. Kota Marudu. Kota Marudu tolong subscribe lah. Boleh. Dia punya channel dia lebih pada sketsa. Tapi sketsa sketch. dia itu best. Bagi saya bagus. Alright. Jadi tolong subscribe lah. Boleh. Support. Ya, kita support. Support. M-Just ni super. Ya. Kita punya member Rumput. Next Yang tu, kita boleh DJ panggil Rumput. dia. Kita boleh panggil DJ dia Rumput. next. Ya, DJ Rumput. Dia kalau editing First dia class. memang First class. Correct. I'll check it out. Ya. sama lah dengan kita punya member setor. Malah sudah dia pakai KineMaster je. Come on, low profile. Ya, Kalau tengok channel M Just ni tu dia memang proper lah. Dia buat tahu tengok dia punya latar proper. Ya. It's a good. Dia bagi effort lah. Because for me kalau M Just ni dia orang komputer dan dia memang 24 hours mostly di depan komputer. So dia ni memang orang IT lah. Dia memang orang IT lah. Dia bekas sigu. Can you believe that? Dia berhenti because of more continue dia punya passion dalam this time. Wow. Orang company bayar dia just to create and JavaScript and doing all those websites. Termasuk adalah saya dah boleh sebut lah government punya sektor beberapa yang dia tengah buat. Dia buat dari rumah saja, tak perlu pergi office. Apa official dia tu? M-Just ni, cakap-cakap M-Just ni, apa nama please subscribe lah. Subscribe lah. Sikarap. Saparikap, whatever. Karipap. Alright, kita support YouTuber Kota Marudu. Okay. Ada YouTuber dari Beaufort.
Your friend just now kan? Yeah, your friend. Beaufort, Beaufort. Who's that for your friend? Abang Round, abang lah pula. Sam Round Sabah. R-O-U-N. R-A-U-N. Round. Dia kasih Sam Sabahan lah. Round Sabah. SAM. S-A-M-R-A-U-N-S-A-B-A-H. Sam Round Sabah. Yeah. Okay, kita support lagi. Support. Anybody from Beaufort? Itu saya tahu lah. Satu lagi. Yes. I don't remember the exact YouTube. Alright. Tapi dia cikgu juga. Jensen. Kau cuba cari di YouTube Jensen. So Dia what pun is the content? travel juga. Apa dia punya content? Travel. Traveling Ya, traveling Oh, juga. alright. Sam Round Sabah pun traveling juga. Alright, Wow. we support. Let's support. Subscribe now. Kalau boleh share juga kami punya podcast ni di YouTube. I will share the video as well supaya kamu yang tiada podcast boleh dengar daripada YouTube. Cuma itulah to get it more download saja tu podcast. And talking about podcast, kita cerita terus pasal podcast lah. Kita continue to Apa our itu last podcast? segment. Apa itu podcast? Ya. Siapa-siapa tahu? Podcast ini adalah Well, banyak orang mau tanya pasal podcast ni. Apa ni podcastnya? Okay. Podcast ni, saya tidak buat saya punya research, tapi saya faham apa yang saya faham dan itulah yang sebenarnya adalah radio yang berakam. Simple. Kalau mau faham, it's a radio yang DJ bercakap di radio yang berakam sama ada kau sendiri. No visual lah. No visuals. No visual. Sepatutnya no visuals. Tapi sekarang orang buat podcast live banyak, Joe Rogan and everybody, Kevin Hart pun buat live semua. Macam ni lah. Macam ni exactly. Macam kita akan post ni lah. So Mamak session. Yeah. Dia recorded. Dia bukan macam radio station. Kita dengar radio. Apa yang ada di radio kita terima. Betul. Kalau dia segmen bajau kah, segmen suluk kah, segmen dusun kah, kita dengar saja. Kita tidak dapat skip. Yeah, Yes true. kan? Tapi podcast, Main selling point. Yes. Yeah. Podcast is a segmented punya radio station. Cakap pasal radio station lah. Tapi radio station ni dia pakai frekuensi. But this one you can download. Just apps lah. Ya, pakai apps saja. Lepas tu kau macam-macam Google Cast ada, macam-macam semua sebut lah. Spotify, we recommend Spotify lah. Download Spotify. Lepas tu kau boleh download mana yang kau mau supaya kau boleh dengar offline. So kau boleh set mana-mana yang kau mau ni. Macam juga Netflix lah. Download, simpan. Ini yang kau mau dengar nanti masa connect flight kah, tiada lain kah, di masuk hutan kah, memancing, kau boleh dengar balik. Kalau kau mau kota-kota balik yang kita punya kota-kota last hari Isnin yang lepas tu, boleh dengar itu juga. No problem. So dia lebih ke podcast ni adalah kepada kau punya playlist yang kalau podcast itself adalah radio yang berakam yang kau boleh skip, kau boleh kasih fast, kau skip belakang dan kau boleh download. Dan boleh dengar balik. Boleh dengar balik, yes, playback. That's the best. Nah, tapi podcast ni bukan saja cakap-cakap, banyak platform macam Spotify dia support music juga, so kau boleh buat playlist music kau di sana macam orang macam Joox buat Joox ke begitu, or iTunes ke begitu. iTunes pun ada cast sendiri, iTunes podcast if I'm mistaken, iTunes cast or something. Apple Podcast. Apple Podcast ya, Apple Podcast pun ada. So itulah, itu podcast paling senang, radio yang berakam yang kau boleh playback dan kau boleh download, kau boleh ikut segmen ni tak best lah, si Kenny punya ni, Faizal punya contoh, Ricardo punya, atau tiga-tiga orang lagi best lah, lagi power, kita follow yang itu. So itu adalah podcast lah. Adakah itu membantu? Faham kah? Adakah itu membantu? Kalau faham, follow podcast kan. Betul. Please download. Download. And follow. Okay. Yeah. Alright guys, sampai pun boleh, okay? Sampai sini saja kita podcast untuk Thursday punya, this week punya. Today, the first week of September lah Bani kan? The first week of September, we can say that kan? Yeah, almost lah. Yes, almost kan? So that's it. Kita tidak perlu panjang untuk this segment. Before anything, I would like to say Happy Independence Day to both of you. To Kenny and Faizal, Selamat Hari Merdeka, and to Malaysian as well. Selamat hari menyambut Hari Kemerdekaan. I would like to say we would like to have a better Malaysia. True. Same for me too. And less political agenda. Dramas. We're sick of it. But kita next segment kita akan cerita pasal politik ni. Kita kasih antam sikit mana-mana yang kita boleh cerita. Kamu try cari dulu kamu punya input, apa yang kita boleh cerita, kita cerita. Alright. Especially Kota Marudu lah. So itu saja guys. And last one. Don't forget, happy birthday Ricardo. Oh, my birthday is 31st of August. Thank you very much. Oh, serious? Yes. Yeah. Happy birthday, bro. The 21 years old now. Sweet 21. Sweet 21. 18 lah. I discount you a bit lah. Oh man. Oh, thank you very much lah, nampak muda. Oh my god, I'm coming to 40 man. Another 2 more years to 40. Seriously, he doesn't look 40. Man, I look more than Like way 60 than 40. Well, itu saja guys. Thank you very much. Happy Independence Day. Ricardo, Kenny,
Faizal. We're signing out. Lagu dari Langit Podcast. Ciao. Ya, ciao. Cerita Dapur Net.